Di sinku stashi. Simon di Sirena ta yuda Hesus karga su krus. Nos ta adorá bo Kristu i nos ta bendishoná bo. Evangelio di San Lukas. Ora ku nan tabata hib'é, nan a para na un sierto Simon di Sirena ku tabata bolbe den kunuku. Nan a pone e krus riba su skouder pa e karg'é tras di Hesus. Reflekshon, Soldánan ta weta ku Hesus su forsa a kaba. P'esei nan a obligá un hòmber, Simon di Sirena, pa yuda Hesus ku su krus. Simon a hasi esei kontra su boluntat. Sinembargo, ta hopi nesesario pa apoyá, yuda, konsehá i duna orientashon den bida familiar i den nos bida den komunidat na amigu konosí pa nan por sali sirkunstansianan difísil di bida. Nos mester di hende pa animá i motivá nos pa kere den nos propio kapasidat i forma pa por kontinuá nos kaminda den presensia di Señor. Laga nos para ketu na e di sinku stashi. Riba e biahanan ku nos tabata hasi algu òf nos mester hasi algu fuera di nos boluntat, ku nos no a gusta, ku nos no ta haña leuk, nos ta haña dushi, pero nos ta hasiel pa bon kousa di otro. Señor, nos ke kuminsá na pidi bo pordon di biahanan ku nos a rechasá e loke bo tabata pidi nos. E tiki sakrifisio ku nos mester a hasi, ku nos no hasi, ku nos a keha, keda puntra nos mes, Dikon kada bes ta ami? Dikon ta ami tin ku yuda? Dikon tin ku ami ta esun ku tin ku sakrifiká i otro no ta hasié? Señor, abo konosé nos bida i bo konosé nos realidat. Duna nos e fe pa meimei di e momentunan ku nos ta wòrdu pidí pa yuda ku algu, kon difísil e por ta, kon tiki tempu ku nos por tin, ku nos por bisa sí. Pasobra ora nos bisa sí, abo sabi di kumpli ku bo boluntat, no solamente pa realidat, pero den nos bida tambe. Duna nos e fe i duna nos e sabiduria pa nos por keda bisa sí, meskos ku Simon i Serena. Orashon, Mi bon Hesus, hopi bes nos ta manera Simon i Serena. Hopi bes forsa nos pa kumpli ku nos debernan. Hasi bo amor pa abo asina grandi pa nos por traha pa nos amor pa yuda nos rumannan ku mas entusiasmo i generoshon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos, bo boluntat sea asina na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Señor, tene miserikòrdia. Ku nos pober pekador. No pone fin na bo ternura, laga bo amor ta mi protekshon. Si lo mi lamanta, lo mi bolbe bai serka mi Tata. Ken por keda sin mustr'Ele kompashon ora e mir'Ele? Yora Cristo su pashon. Juntos colorados.